Presentamos un... Intentaremos encontrar. A estas acórtalas, mételes un poco de zoom y ya luzca la cabeza.